Agulini Borjong Girls School ni hostel o tongnai khorok 12 rwngsrwngnaijwksong sangrong salni phungo mai chamani yagulo sak hamya wngwi kwlaikha. Aboni yagulo dakti daktino borokno ambulance bai khwlaiwi GB sakhamnogo twlangjakha. GB sakhamnogo puila naimani yagulo baksa rwngsrwngnaijwksongno suti rijakha. Aboni bisingo khorok 10 rwngsrwngnaijwksongno sakhamnogono admit khwlai rijakha. Aboni koktwma manwi sangrong salni sarigo rwngsrwngnaijwksongno nainani bagwi GB sakhamnogo thangkha bolong tangbedekni montri Animesh Debbarma. Sak hamya joto rwngsrwngnaijwksong bai kok sakha bo. Aboni yagulo koktwma thumnairokni bwskango phaiwi montri Animesh Debbarma saklaikha, joto admit wngnai rwngsrwngnaijwksong bai kok sakha, borokni bisingo kebo kebo ba bokhorok sajagwi tongo, kebo ba bohok sajagwi tongo. Patimungno twiwi sakhamnokni medical super bai bo kok sakha, sakhamnokni doctor rok bono sakha je o rwngsrwngnaijwksong gas formation wngkha, aboni bagwino bohok sajagwi tongo hwnwi. এবং 11 জন ছাত্রী এখানে যারা আছে এখন, ওদের সাথে কথা বললাম। ওদের প্রায় সবারই একই অবস্থা, যে একটু হেডেক এবং বুকের এই জায়গাটাতে একটু ব্যথা বা জ্বলন, এই ধরনের একটা প্রবলেম আছে। আমি ককবরকে বলেছি সব সমস্যা। তো ডাক্তারবাবুদের থেকে যা জিজ্ঞেস করে জানতে পারলাম যে ওনারা ডাক্তারি ভাষায় যেটা গ্যাস ফরমেশন হয়েছে, এই ধরনের একটা ট্রিটমেন্টের ব্যবস্থাপনায় ওনারা আছেন এবং একটা special investigation team already এই হোস্টেলের খাবারে কোনো ধরনের প্রবলেম হয়েছে কিনা এগুলো দেখার জন্য একটা টিম গেছে সেখানে। রিপোর্ট পাওয়ার পর they will decide what will be the next course of treatment. তো ডাক্তারবাবুরা এখানে আছেন, আমি বললাম কোনো level of danger এটা কতটুকু আছে, বলছে যে they are out of danger। ওনাদের বক্তব্য, এটা আমার বক্তব্য না। তো আরও একটা বিষয় হলো এই ধরনের ঘটনা কিন্তু Patimungno twiwi belai kheno thamchi kajakha montri Animesh Debbarma. Aboni logeo bo teibo sakha, hostel ni chamungrok regularly check khlainani nango. Kebengnai bodolni barjao tongmani jorao bo waire waino bini yago koksil samung sokphaikha. Bo teibo sakha, patimungno twiwi naichernani bagwi dagimung rikha montri okra. Aboni yagulono patimungno twiwi naichernani bagwi dagimung rikha montri okra. Aboni yagulono patimungno twiwi sawi manai. Bureau Report, Kokkhorang.